Kadambo Tingwang tu raithubo ga dijiu thank you e. Haichiujiu thainai aniuniu phui chamlo Bible bam sai, Hebrew padum 12 gu chalariang 1 gasu 13 katang. Haichiujiu Hebrew mai gu ladkeng se aniuniu pamuijiu pasai, haise Jews maidung Christian convert thiu kamibo, Jesu Khrista tu lutao kalu mi maidung ringtingga, kachariu wang maksai kamathadbo wajiu kawang bam kalu jengsu, si maidungtu kathot khai leng jengsu, rao kamibo lad bamme chiubo se aniuniu haibo lad bamtu phuimui sai phuisai aniuniu ngaolu-e. Sai, aniuniu phuibo tingga, haibo Hebrew, Hebrew mai gu ladkeng aniuniu phuimui phuibo tingga, haichiujiu, charaky ga, rathak katbodung kengga charaky lam raojiu bamme sai, haisiniu aniutu de ngaolen khai sai, Jerusalem temple, Jerusalem kamkao makha masuang raobo chamme chiubo se aniu silu-e. Maksai, thainai aniu phuibo tingga 70 AD ga Jerusalem haise kamkao mi, kamsa mi sai aniu 70 AD masuangga rao kamibo lad bamme chiubo se aniu silu-e. Sai aniuniu thainai aniuniu haibo bam gasu phui macham rabo lad bamme sai, hiupuina gu maju tadbo wan-ga, hiupuina gu puitad tadbo wan-ga kathot khaibo cham chiubo lam wi aniu dinkhai ni. Chiujiu aniuniu chalariang 1 gasu 3 katang phui sai, naniutu malung kamwang siniu maguijiu bamme. Lamchak thiujiu kabambo kamwangdung se naniutu maguijiu bamme. Sai naniu gu puitad tadbo tingga, naniu hiupuina gu puitad tadbo tingga, naniu haichiujiu kamajubo tadbo tingga naniu haichiujiu nuan kakao khai mi mak raleng jengsu, haichiujiu pakmeng panglo chiubo se aniuniu haigasu haichiujiu aniutu dinkhaijiu bamme. Haichiujiu aniuniu phuilan sai ga phuimui phui sai, Jesu Khrista tu phuilulo, the author and perfecter of our faith. Aliu gu malum tu pisu khai kamibo, khatdi piloi lan rabo haibo khiang se Jesu Khrista tu phuimuijiu phuilulo khatdi sibo puitad se naniu tadlulo sai, naniu wadaodi naniu lungchun thin mi lakge chiubo se aniuniu haibo bamga, haichiujiu iniu summarize thiujiu bamme, chiujiu haichiujiu dinkhaijiu bamme. Sai aniuniu haigasu kati lurabo khatsiniu delo sai, raithubo ga aniuniu sirabo se, aniu gu maju tadbo tingga thainai aniu Jesu Khrista tu aniu gu Rawang-e chiu lukhai kamibo tingga, aniu haisidi maju, maksai aniu gu race, aniu gu puitad haise start thiu mibo. Jesu Khrista tu aniuniu aniu gu Rawang-e chiu lutao kamibo tingga aniu haise race start thiu mibo chiubo se aniu sira pageng bamme. Aniu race start bo tingga, Jesu Khrista tu lutao kalubo tingga aniu gu ringtingga magenthiu chariu wajiu khuang-e. Iniu aringtingga di iniu haichiujiu lutao kalubo kengjiu Jesu Khrista ngamkamne chiu iniu angam Sikkim gu phunjiu tadpad tingga wajiu gu challenges kangwang-e. Family gu challenges, ministry gu challenges, tasen chalan gu challenges, wajiu kha challenges, wajiu kha magenthiu kachariubo kalang wangbo khatdi challenges haira hami makge thainai iniu ministry thiubam wangdi challenges haira kengjiu bamkhai. Chiujiu iniu dinkhai nibora aniu gu ringtingga challenge tadpad tingga sibo siambo poi nuan ga kaomi mak raleng jengsu nang i tadkamibo puipiu maidung, tadkamibo Rapiu gu nahpui nahpiu maidung kalu verse, chapter 11 ga phuibo tingga, haichiujiu Abel lamga dinjiu bamme, Enoch lamga dinjiu bamme, Noah lamga dinjiu bamme, Abraham lamga dinjiu bamme. Paniu haisiniu malumtu, malumjiu Tingwang tu phuilujiu paniu tadkami jengsu paniu gu puitad haise loilu-e. Sikumjiu aniu di simlungtu phuilo, simlungniu phuilo paniu Tingwang tu malumjiu Jesu Khrista si wan wang makhai di paniu gu malum haise Tingwang khuga cham matiplujiu paniuniu, hiupuina gu puitad se tadkami kumjiu naniu di sibo puitad se tadlo. Sirona makge naniu leng thainai Jesu Khrista haise naniu leng wangkhai mi-e. Jesu Khrista tu pamasa phuilo. Okay. Haiga chiu rao kami. Fix our eyes on Jesus. Jesu Khrista tu namik se chiujiu phuilo. Jesu Khrista tu phuilujiu naniu puitad se tadlulo. Haichiujiu aniuniu haigasu sirabo gasira Jesu Khrista haisira kadihpiri wangbo tingga paniu nuan wakhatdi kam mi makge. Bible dinjiu bamme, para pachang palingjiu wadaodi nuan kambo perfect Son of God. Kadihpiri wangjiu thainai paniu magenthiu tu chariubo, haichiujiu aniuniu phuibo tingga malan thiu makbo chariubo si paniu chariu khai kami paniu ngaojiu bamme. Aniuniu Passion of Christ mi, sibo Passion of Christ wangdi nkiujiu chariu bam talakge chiubo si ra maning khai. Passion of Christ aniu phuibo tingga phui ngam lakge. Bible niu chiujiu aniuniu phuimui se phuijiu sai, papum haise, haichiujiu aniuniu chalu khoibo kumjiu khoi pat tai ni tane. Sai Jesu Khrista jiu sibo magenthiu chariubo, papum ga daobo, maksai paniu magenthiu chariujiu, kadihpiri ga paniu lungjiu, aniu leng jengsu lungkhaibo si, paniu nuan khatdi kam mi makge chiubo Bible niu aniutu dinjiu bamme. Sai nuan kam makbo piu haisiniudi chariu kheng ga sai, malan thiu makbo chariu si kheng ga sai, nang ira thainai marai sai, aniu gu food habit ga aniu discipline thiu mak jengsu marabo kengjiu bamme. Aniu gu ringtingga family ga problem bamsai, nang iniu lungrabo puitad lung kamak jengsu aniu ringtingga family ga problem wangbo. Nang aniu daobo sira, daowijiu daobo-e. Chiudi Tingwang Jesu Khrista sira, Wadaodi daowi makbo chiudi paniu daobo-e. Sai Jesu Khrista naniu phui sai, wadaodi niu thin mi lakge. Naniu kachariu wan-ga, magenthiu wan-ga, kalak kana wan-ga, family problem wan-ga di, naniu Jesu Khrista tu phuilu sai, Jesu Khrista chariu wi mak siniu chariu sai, aniu ra nuan phungbo mai-e. Apui wan lungsu thaini tangbo, nang iniu dechiukha pap thiu kamibo, nuan thiu kamibo, kasabo lung lungbo chiukha, aniu gu mikphui ga, aniu gu ladlui ga, aniu gu tadkiu ga, khatdi aniu gu ngamkam dung higa, wachiukha nuan kam kamibo keng kami. Sai, aniu niu daobo sira, dao wi-e chiubo sai aniu Jesu Khrista tu phui sai aniu realize sulu ta, aniu wadaodi thin mi lakge, chiubo si, haibo ladkeng dinkhai sune. Sijengsu, raithubo ga Rapiu tu, nang i aniu gu hiupuina gu puitad tadbo tingga, aniu Rapiu tu phuira leng ngamme. Paniabo aniu niu phuibo tingga, 4 gasu 6 katang aniu niu phuibo tingga, naniu niu thaineng, magenthiu-e chariu-e. Iniu magenthiubo kheng bamme, aira kungchang e chiubo sira wadi mageno. Aniu suang tadkai, naniu suang tadkai kamibo Tingwang gu nahpui nahpiu maidung, paniu sira malan thiu makbo chariu si khengkhai mibo-e. Naniu niu thaineng chariu-e, agu family problem e, aniu, aringtingga chariubo magenthiubo kalak kanang bamme chiubo sira wadi mage sisira. Naniu paniu tu compare thiujiu, paniu sira sisuang ni magenthiu thiujiu tad kamibo-e no. Sibo jengsu, thainai nang, naniu gu ringtingga chariubo magenthiubo wang-e sai, haisi naniu haichiujiu, Tingwang niu naniu tu ladin khaibo-e chiubo si naniu lulo. Tingwang niu panah kungbo panahpui panahpiu tura paniu ladin khaibo-e siniu, Tingwang niu naniu tu ladin khaibo-e chiubo si naniu lutao lo chiujiu. Proverb dum 3 gu chalariang 11, 12 gu ladbam gasu phungwangjiu paniu dinjiu bamme. Tingwang niu kakungbo nahpui nahpiu sira, paniu Tingwang niu paniu tu kasan khai, katikhai, rukhai. Tingwang niu chalungsabo nahpui nahpiu sira paniu even punish pikhai chiubo lamga aniu niu charuk kachiu phui sai ngaolo-e. Sai aniu niu thainai tadjiu bam pui tadga, aniu niu thainai Tingwang tu malumjiu malumjiu aniu tadjiu bam, tadbo bam gadi, chariubo magenthiubo wang bam sai, agu family ga, personal life ga, ministry ga thainai chariubo wang bam sai, aniu niu sirabo ga sira Tingwang niu atu rukhaijiu bambo-e. Tingwang niu atu mature, agu hiupuina gu lungga, agu hiupuina gu pui tadga, i si pachang palingjiu, pasiu kachapbo nahpui nahpiu kikhun dung thiu lan jengsu Tingwang niu nang atu rukhaijiu bambo-e, palamra Tingwang niu nang atu kungbo jengsu-e chiubo si aniu silu leng pageng bamme chiubo lamga aniu niu haichiujiu maningtao ra pageng bamme chiujiu aniu niu ki bamme. Naniu niu tadrai kamibo Tingwang gu malumbo puipiu siniu chariu khai kamibo kumjiu naniu chariu tamkhai no, siniu naniu manang mai mane. Tingwang niu naniu tu rukhaijiu bambo haise, Tingwang niu naniu tu malumga pasiu kachapbo puipiu thiu lan jengsu katikhaijiu bamme no chiubo si paniabo dinkhaijiu bamme. Haichiujiu pasumbo ga phuibo tingga, 7 gasu 10 ga phuibo tingga haibo lamga, aniu niu phuibo tingga, siniu naniu chariubo kheng lo dinne. Siniu naniu chariubo kheng lo. Papui papiu siniu panah maitu lung kasabo mina, papui piu siniu panah maitu lung kasabo puipiu thiulo sai paniu niu panah maitu ladin khaibo-e. Papui piu kaha maidung sira ladin madao makbo-e. Simaidung sira, aniu niu phuibo tingga chakha nana illegitimate children. Siniu naniu puipiu kabambo puipiu, naniu pachang palingbo Tingwang lutao kabo puipiu, nahpui nahpiu thiu kalu jengsu Tingwang naniu ladin bambo-e. Siniu naniu magenthiubo chariubo se kheng lulo dinne. Naniu niu magenthiu chariubo thainai khengjiu kabam, naniu gu family ga problem khengjiu kabam sai, naniu gu personal life ga khengjiu kabambo chariu siniu naniu tu pachang palingjiu, haichiujiu, tingtheng karingbo bamga naniu di padam lu macham raleng jengsu-e. Sibo Tingwang gu, haichiujiu, masanbo bamga naniu di padam lu macham raleng jengsu-e chiubo, leng jengsu-e no chiubo si haichiujiu haibo bam gasu aniu chiujiu kati kalan jiu bamme. Sai aniu gu ringting aniu niu phuibo tingga thainai Tingwang tu si kamak puipiu nadi panah maitu ladin masi ladin matingga sibo nahpui nahpiu haise pasai IPS, IAS officer thiu-e, katheng kadi maidung thiu-e sai. Maksai, even aniu niu pui, aniu nah maidung tu ladin majiu ladin khaisai paniu haise kadin puibo pui, nah maidung, kadin pui, kadin piubo nahpui nahpiu dung thiu-e sai. Tingwang niu nang atu ladin khai sira, nang aniu leng jengsu kawibo-e, sisiniu tingthengjiu aniu Tingwang gu, chiujiu kamasanbo bam gasu, kamasanbo bam tinggen di gase padam lu macham raleng no chiubo si Tingwang gu ladkeng niu nang atu pikhai bamme. Sai, aniu niu Tingwang gu, aniu niu sisan lujiu thainai, nang i chariubo magenthiujiu bam sai, Tingwang niu nang tu ladin khaijiu bambo-e. Sibo kamasanbo bamga nang i di padam lu macham raleng jengsu, haibo chariubo haisiniu, haibo magenthiubo haisiniu, haibo kalak kanangbo siniu, haisiniu Tingwang niu nang atu aniu gu malumga mature thiu raleng jengsu, sibo Tingwang gu kamasanbo bamga padam lu macham raleng jengsu Tingwang niu nang atu katikhaijiu bamme. Nang i hai Tingwang gu nahpui nahpiu pachang siak thiu kalu jengsu Tingwang niu atu rukhaijiu bamme chiubo si aniu silo khe. Khatdi papui piu kaham tura aniu rubo chariubo maidi dao-e. Iniu chiu phuibo tingga, Kadihpiri ga lulung ga i lungjiu kabam tingga, Tingwang tu i si masuk mak lung bam tingga, chamang di kasa bam maniu-e. Kiujiu sakjiu di aman, chiujiu mansai lung bamme yo. Alungchun ga aginjang makumra yo kawat bam bamme chiudi, Tingwang tu si gap, Tingwang tu silujiu iniu Tingwang ten thiune chiu pabam dira, chamang di kasa bam liang mane, Satan niu attack kathiubo. Maksai ministry ga di obstacle wajiu kakung bambo iniu ngao-e. Kakheng thiu bam, kakheng thiu bam chiujiu wangsa wangsa di kabambo. Aniu iniu aringting ga experience thiujiu kabambo kheng thiu bamme. Sikumjiu nang iniu Tingwang tu lutao sanjiu guchan misai aniu ringting ga family ga problem dung, personal ga problem dung, akapheng gasu problem dung, haise nang aniu ringting ga kakheng thiujiu bamdi wangsanbo nang iniu ngaolu sune. Chiudi nang i lungchun khin mira hai, Tingwang niu nang atu malum ga pasiu chapbo khatdi Tingwang gu, haichiujiu kamasanbo bamga padam lu macham raleng, lu macham raleng jengsu nang atu sibo puitad ga pitad raleng kati khat bamme chiubo si nang aniu sira peng bamme. Sibo jengsu nang aniu thaineng kachariubo magenthiubo wangbo nang ri, Tingwang tu nang i lutao san lukhe, Tingwang tu phuilu khe chiubo si aniu haigasu di chiujiu sisan lan lubo-e. Chiujiu aniu niu, pamadai ga phuibo tingga, 11 gasu aniu niu haichiujiu phuisai, 11 ga aniu niu phuisai chiujiu sai, naniu Tingwang niu naniu tu ladti khaibo tingga, ladtin khaibo tingga, maksai papui piu niu ladtin ladti khaibo tingga mai kalu ni mai. Nang atu ladtin ladti khaibo tingga, nang atu mai ladtin khaibo, haichiu kamlo, haichiu kamlo, nang haichiu bangsu, haichiu ji rabo-e, haichiu kam rabo-e, haichiu sa rabo-e chiuse discipline ga mai kalung ni mai kadihpiri ga aniu niu phuibo tingga. Discipline haise kungchang kung-e. Timing ga bangsubo, timing ga tethiubo. Chiujiu aniu niu discipline life lungsai nang i mara di mara la suma chiubo maningjiu bamme. Nang i pachang kung-e discipline life ga katiu kasak, physical exercise kamna kamui si kamsai aniu riga di, wadiu kha aniu, haichiujiu aniu pum di wisan rabo-e. Chiudi aniu discipline ga mai di lungnibo mai di hai. Pawan ga bangsubo, pawan ga tiubo, pawan ga sakbo, pawan ga jibo, discipline life hai kungchang kung-e. Hai Bible niu di nang atu dinbo 11 ga. No discipline seem pleasant at the time, but painful. Discipline aniu, discipline gu ringting lung haobo tingga aniu magenthiu-e, kungchang kung-e, mai phuibo tingga, haichiu kamchang kam kung ngamme. Aniu niu phuibo tingga thaineng, race ga partake thiujiu kabam maidung. Thaineng maju karen maga, thaineng international level ga maju karen maga, haichiujiu partake thiujiu kabambo, siga maju karen maleng jengsu, nang i tade sai example, nang i tade sai, nang i tiu sak leng, tiu kasakbo ga niu balance thiura pageng bamme, chon mazana wan khai ga bangsu ra pageng bamme, exercise thiura pageng bamme, katiu kasak nana tiu gu habit ga nana, tiu marabo, sak marabo, khopiu tubo maksai kasabo, sibo kiang si nang tiu mara sak mara pageng bamme. Chiu nang gu body tu nang discipline kammai suira pageng bamme. Discipline nang wagajiu kammai suilu maksai, nang sibo race ga tadbo tingga nang ngamlu lakge. Siniu aniu niu phuibo tingga, thainai race tadjiu kabam maidung, maksai tamtambo, wajiukha, pak karenbo, maksai maju karenbo, maksai footballer pazan katadbo lung hai. Haichiujiu mapang pazan katadbo makge. Paniu gu ringting ga paniu discipline life maintain thiu kalu jengsu paniu niu wahina ngam mathen ga ngam hai daolubo-e. Sikumjiu Rapiu niu dinjiu bamme. Aniu niu Tingwang Jesu Khrista tu lukhai kami tingga, Tingwang niu nang atu discipline thiukhai sune. Nang i Tingwang khu gusan raleng, Tingwang khu mana san raleng, aniu gu ringting Tingwang khu pisan lung ngam raleng, haichiujiu haise kungchang kung-e, Bible pa tantan raleng kung-e, kakheng thiu tantan raleng kung-e. Chalung pum wan gadi, control thiu raleng kungchang kung-e. Chiudi aniu niu haibo discipline haise, haichiujiu aniu niu katilu, katilujiu aniu niu kheng sijiu discipline life ga aniu niu haichiujiu pasiu kachapbo mai thiu misai, Tingwang niu katibo lulung ga aniu niu pasiu kachapbo lulung thiu misai dine. Haisiniu tacheng matipbo gu gimanai se pasai daolubo-e chiu. Thainai aniu niu phuibo tingga kadihpiri ga kengjiu bamme, pawi piu niu panah tu ladin kamak maidung, discipline thiu kamak mana maidung. Paniu raibo ga freedom thiu lung-e, lung kani lung, haichiujiu haijiu haiga tadjiu tad lungbo tingga pasai paniu depression thiujiu suicide thiu kamibo chamai kengjiu bamme. Suicide thiujiu sai kami family kengjiu bamme. Palamra paniu niu discipline ga lunghai kalu mak jengsu, kalak nangbo matingga paniu situ kheng ngam lakjiu paniu sai kamibo, maksai kheng ngam kalakjiu paniu suicide kam kamibo chane chamai kengjiu niu kadihpiri ga example kengjiu ngao wi-e. Sibo jengsu Tingwang dinne, nang i thaineng discipline life, Tingwang siniu katikhaibo magenthiu chariujiu tadjiu kabam pui tase aniu niu tadjiu sibam ga aniu niu kheng sijiu aniu niu lunglujiu aniu niu masuang jon lu sai, sisiniu tacheng matipbo gu agi-manai se aniu daolubo-e dinne. Magenthiu kachariubo wang maga, kalak kanangbo kasukbo wangbo tingga nang aniu sibo wan-ga chap ngamlubo-e. Thainai aniu niu phuibo tingga, namaidung polio thiujiu kabam haise, haichiujiu, paniu niu chapiu haise aniu niu phuisa pachang phuisa si chapiu se, Parike. Chapum ga immune system, aniu gu pum ga immune system kabam haisitu, aniu gu ringting ga Tingwang haisiniu already aniu ringting ga immune system khai bamme, fight kam raleng aniu ringting ga. Situ aniu ringting ga mo parik haisiniu fight thiu leng jengsu parik kason mase polio gu through sa niu pi. Si parik kason tu haisu paniu niu ngamlu sai, pasai parik katan wang di paniu situ ngamlu wi chiu jengsu sise kason mase langkhaibo-e, fight kamra tati si raleng jengsu. Chiu sikumjiu aniu gu ringting gadi, thainai aniu ringting ga wangjiu bambo, kalak kanangbo, magenthiubo haisiniu aniu mature thiu raleng wangkinbo, wajiukha haisung di kadi kadibo challenges dung, mathadbo dung, kachariubo dung wangting sigadi aniu pasiu kachap ma thiu raleng jengsu Tingwang niu nang atu discipline thiu katu mai chiubo si, sira pageng bamme, sisiniu aniu aginjangbo thiu dao nabo chiubo si aniu sira leng pageng bamme. Aniu niu phuibo tingga Assam ga pad kamibo aniu niu mari tu aniu niu si bambo-e. Haichiujiu siga Assam ga pad kamibo mari ga delo sai, siga Assam mapiu khangkhat siniu Tingwang tu lutao sune. Tingwang tu paniu haibo American Baptist maidung wanglujiu preaching thiubo tingga paniu Tingwang tu lutao lujiu paniu Tingwang khuga chapjiu lung kamibo tingga, pasiu chapjiu Tingwang paniu preaching thiujiu lungbo tingga, "I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back." Chiu paniu rao-e. Chiujiu aniu niu phuibo tingga, haibo luiram phuibo tingga, paniu Tingwang tu chiujiu, Tingwang sa sijiu lungjiu lung lung lungbo tingga, pa mature haichiu wangbo tingga, patu siga village gu chawang siniu patu dinne. Nang namalum phut milo. Namalum wakjiu phut maksai natu kamsan mara din tingga. I wadaodi amalum phut mi lakge chiu. Sibo wan-ga pana kania tu haichiu tathu piniu kat sat mi. Chiudi sibo wan-ga di pa dinne. Mathiu natu phutjiu tadmi di i wadaodi Tingwang tu phut mi lakge. No turning back, no turning back. Sibo sai panao tudi kamshat mi, sigadi no turning back, no turning back. Pasai patu di kamshat kalan mibo niu ngaojiu me. Chiu thainai aniu niu kadihpiri worldwide ga no turning back. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back chiubo se aniu thainai hapdui haise famous thiu bamme. Haise Assam ga pad kamibo palingbo cham khatle. Khatdi pasai sibo chawang piu haisiniu sibo entire village niu Tingwang tu taome chiubo sai aniu mari chiu bamme. Sai iniu dinkhai nibo thainai magenthiu kachariu wan-ga di kalak kanang wangdi aniu Tingwang tu wadaodi phut mi lakge, aniu Tingwang tu malum sanjiu lunglu wi-e chiujiu haibo discipline ga aniu tadlu, tadlu sut tu lung-e sai. Haichiujiu 12 ga aniu niu 12, 13 gu phuisai dinne. Sibo jengsu naniu niu sainiu silude. De silude. Sai naniu niu si, haibo iniu katikhai kami kumjiu thainai naniu silude. Tingwang niu thainai aniu ringting ga magenthiu kachariubo wangbo wan-ga, naniu mathadbo wang wang-ga Tingwang manahpui nahpiu tu phuilulo, malumjiu tad kamibo. Haichiujiu sisong nkiujiu di Jesu Khrista tu phuijiu tadlulo chiubo naniu silude. Paniabo tingga Tingwang niu nang atu kungbo jeng gasu ladin khaibo-e, ladti khaibo-e chiubo sai aniu silude. Pasumbo siniu haibo discipline life haisiniu nang atu tacheng matibo ga gimanai se pikhai chiubo sai naniu silude. Sibo jeng gasu thainai ra naniu Tingwang khuga delo sai naniu haichiujiu rao bamme, naniu niu mibo naben si khatdi pajeng hamibo natabu si kheng sululo. Thainai naniu haibo cham chiulujiu naniu thainai niujiu kamibo naniu ben si, haichiujiu natabu si kheng sululo. Pajeng hamibo natabu si kheng sululo, chap sulan sulo. Palamra haibo khiang si Tingwang niu tatien thiujiu bamme chiujiu silujiu chap sulan sulo. Khatdi naniu haira, naniu ben niu rane, naniu tatabu thiu rane, sira wadi makge. Pajeng ha kami maidung, paphi tang kami maidung keng bamme. Hiupuina ga paphi tang kami maidung, tadpad kala mi maidung keng bamme. Thainai Tingwang tu lutao kama maidung chamai keng paphi tang kamibo, hiupuina ga paphi tang kami. Si maidung leng jengsu naniu exemplary life lung sulo. Paniu haisidi naniu tu phuilujiu, oh, paniu ra karingbo Rawang tu lutao kami, lutao kalu mai thiu kalu jengsu chariubo magenthiu wan-ga di Tingwang tu phuijiu Tingwang khuga chapsanjiu kalungbo thiulu chang ino chiuse naniu haise din rambabo thiulujiu naniu tu phuilujiu paniu gu ringting gadi haichiujiu healing, wilubo pi thiulu sulo chiu din. Sai aniu gu ringting gadi thainai nang i karingbo Rawang tu sibo jengsu nang aniu gu ringting aniu niu kheng sibo lung lunglujiu Tingwang tu sisan lung lunglujiu nang aniu haise exemplary life, Tingwang tu si kamakjiu hiupuina ga lem thiujiu kabambo, hiupuina ga kao kami, hiupuina ga sai kami maidung tudi aniu gu ringting phuilujiu paniu mikrak padlujiu Tingwang tu lutao hai pi thiu raleng aniu di karam rai chiuse haichiujiu dinsan kalani. Chiujiu Tingwang gu ladkeng haichiujiu iniu dinkhai kami kumjiu aniu niu sirabo ladbam haisai haichiujiu raithuboga aniu kalak kanangbo, kamathadbo matingga raithuboga aniu Jesu Khrista tu phuira pageng bamme. Tadkamibo Tingwang manahpui nahpiu, haichiujiu Jesu Khrista tu aniu raijiu phuira pageng. Paniabo tingga Tingwang niu nang tu lungsabo jengsu aniu gu discipline life magenthiu chariu wang mai haisidi Tingwang niu nang atu lesson kadibo katikhai bambo-e. Nang atu pasiu kachap mathiu jengsu katikhaibo chiu silo khe. Pasumboga aniu sirabo sira haibo discipline life hainiu nang atu Haichiujiu tacheng matibo agi-manaibo puitad kapitad khaijiu bamme chiujiu aliu sira peng bamme. Haichiujiu aliu gu ringting haise Tingwang si kama maidungtu din rambabo ringting thiuronna peng bamme chiujiu aliu sira peng bamme. Phapad pi kamibo Tingwang gu racham khatdi chiuhoi kamibo mathiu riga Tingwang niu dijiu thoidam pikhaibo thiu milo.